Ntawm no yog peb cov kwv tij Hmoob Lauj nyob rau 52. Ntawm no yog tus vauv ne, tib laj nrog vauv ne. Los ces hnub no tuaj xav los ces tim lub tim ze tau ntsuab tau ze tau tsis tau kav los ces hnub no yuav nrog nws tab tsis tau na. Los ces hnub no na tim lub tim ze tsis kav lawm. Ces tshoob ces kos hauv tsev no na, ib hli no mas. Los ces hnub no na, los ces No tag nrho yog peb tsev kwv tij Hmoob Lauj nyob 52 thiab nyob rau lub zos Hnab Xuaj no na. Tuaj koom tus tij laug, tsis nco qab koj npe ne? Paj Lis los? Tuaj koom tij laug Paj Lis tus ntxhais lub rooj tshoob na. Peb kwv tij kuj tuaj coob kawg tag zog na. Tam sim no tab tom sawv kev na. Nyob pem no kav liam na. Tab tom sawv kev na. Hnub no peb rooj tshoob los ntsej li no na, tsoom phooj tsoom ywg na. No yog peb ib tsoom kwv tij Hmoob Lauj nyob 52 na. Peb tuaj coob kawg tab sis tam sim no sawv daws kuj nyias pais nyias tas lawm ces tshuav peb npaum li no xwb. Luag tias yuav tham li no rau niam thiab txiv hauv tsev no no, luag tias tuaj muaj caij tau muaj nyoog. Tus vauv yog tus hnav tsho dawb dawb ntawm no na, ib laj nrog vauv na. Sawv kev no na. Luag tias rab ntawd los mus yuav pom luag tias ob tug niam txiv no nres tshoob nres kos no mas, rab ntawd los mus luag tias yuav pom ob tug niam mej hauv tsev no mas, rab ntawd luag tias yuav pom nws tij laug ko mas. Rab ntawd los mus luag tias yuav pom na, luag tias coj tshoob Kev xeem Looj mas luag tias hnub no tuaj ntes tub ntes npua, ob tug luag tias hnub no na, tuaj xeeb xeeb tsav tau Cov nej sawv daws los sib ntsib li no xwb na, nyob zoo na tsoom phooj ywg na. Hnub no peb rau roob rau qhov los xaus li no na.